Iya! Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Au nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap ngenatai kediri becherita merindang kita enda nemu ni maya ni masa au dia endo bisi peluang dia meh endo aku ngenatai kediri. Nyadi ke bendar iya tumu aku ka berengkah becherita kita tadi tang nya meh. Lain aku ditu. Enda nemu aku nama kebuah iya tak nemu nyau. Nyadi cherita ba Dian Lindang Channel udah aku ke upload siti cherita baru ngalih hari tadi. Ka upload baru ku. Entuk ke diatu meh nya lalu bedau ulih. Enda nemu ni maya nya ke ulih lagi. Enda nemu aku utai ke enggai enda bisi utai nanggul. Arap ke nya ulih meh lagi enti nyin empai ulih empai meh tu laban tu ke dudi agi. Iya ke dulu tadi pan lalu bedau ulih upload aku. Nyadi au peninga ngambika kitai terus beperindang ngena cherita ke endang bisi disediaka aku ba Panggau Pengingat Channel tu. Au kita nemu ditu bisi tiga iti cherita tang laban cherita ke diberi unggal aku Juni Gani bedau bisi dikirum ke iya sambung tampung cherita nya. Nyadi aku ka terus merindang kita ngena cherita Jabing ba tusun ke enam. Nyadi tusun ke lima nyin kemari cherita Jabing tu Deleka ke aku naka Jabing ke udah debai orang rari kediri. Nyadi orang nya tak tuai dipeda Jabing naban ke iya lari tadi. Nyadi pia mega Jabing enda ngelala orang nya. Orang nya pan enda madah kediri ga bedau. Madah kediri ngagai Jabing tadi deh. Laban empai entu lama seduai udah datai jauh ngenyauh kediri ari rumah munsuh kenu ko cherita. Orang nya lalu nadai peda iya. Enda entu sempat Jabing ka berandau amat enggau iya nya. Nya kebuah Jabing lalu enda temu ke sapa orang nya. Semina orang nya bisi mesan Jabing ngasuh Jabing pulai jampat ngambika bini enggau indai iya nemu iya agi idup. Nyadi udah nya ila nya baru deh tau datai baru ngagai menua munsuh ke iya bebalas ke orang ke udah nangkap deh suba. Pia deh ku orang nya. Bejaku enggau Jabing. Nyadi Jabing taja pan orang nya bisi mesan munyi nya, enda iya ngarap kediri ulih kiya deh. Laban kebuah iya enda ngarap kediri ulih kiya, pama munsuh menua nya mayuh. Iya ga tegal sereta mayuh ga munsuh ke kering dia. Jabing tu ke diatu semina tulang iya ke kering tegal bejalai kena iya ngelari kediri. Kenu ko empai Jabing tu bisi ngasai kediri bisi utai ke ngasuh iya kering tau bebunuh deh. Empai Jabing tu semina tulang iya ke udah bisi berasai jauh kering ari ke ngelama tu. Enda iya nemu diri nemu nya udah bisi diberi orang ke iya nemu nya nadai kitai ke dipadah ke ditu iya empai arap kediri kering deh. Jabing tu tadi. Nyadi majak mih iya bejalai mulai kediri ari endur nya ngagai menua bala orang ke ditulung iya suba nya ga dulu dipansa iya. Kenu ko cherita iya nuju ngagai rumah sida Sempurai dinemu sida Gara sida Manja suba aaa nya orang ke begulai minta tulung. Jabing maya nya. Nyo leka kitai dulu Jabing tu ke mulai kediri. Diatu kitai nyu ngenang bala sida tuai rumah sengkalan orang ke ngurung Jabing ba pelabuh. Kenu ko cherita. Nyadi sida iya meda tak nadai rengu Jabing bemunyi nadai semua nadai. Ka meh sida iya nyurung ke ai baso nya ngagai Jabing nya kin deh laban nya rapit semina enu engkah meri makai enggau ngirup aja tau utai ke dempa ukai nya manah. Utai ke diberi ai basu nya mekai irup tudah jabing utai dempa mimit aja utai asi ke dia udah nya sepur endang utai ke kamah utai ke jai deh tulang utai ke diberi jabing udah empa sida awak ke jabing ngelending nya deh. Ke nya ko bala sida segalan ke ngurung jabing suba tang lebuh sida iya meda. Jabing tak nadai munyi dia. Kenu ko cherita, sangka sida iya mati. Nya baru sida iya muka pelabuh nya. Sekali maya sida iya muka pelabuh, peda sida iya geregal nya udah terumpang. Hapuu! Kitai ke ngumbai Jabing tu ke mati dalam ditu. Pia deh ko sida iya. Ni iya. Udah rari peda kita tu terumpang raya utai tu. Tan lalin ngasa amat tu. Ukai kayu ngapa tebelian kena ditu. Lalin enggau ui anak segala. Nama utai kena ngerumpang tu. Anti beketu. Bisi munsuh ke datai ke empu kitu engka nya. Ngambi iya aja enda berani munsuh nya ngalah kitai engka bisi nemu kitai ngurung nya dia. Pia deh ko sida sengkalan ila kita ensepek pama beketo. Empai nemu sengkalan tu. Pia deh ko sengkalan nyakap orang ke naban ke jabing kenu ko cherita laban dikira sida iya bisi. Bala Jabing nya nemu Jabing ke dikurung dia. Nya ke naban kia. Pia deh ko Sengkalan. Apu amat endar unggal akih. Nadai munsuh nya enti berani enda patut ngambi nya aja tentu udah dalah kai rumah kitai. Pia ke ko sida ya bala sida Payah sida Jumin sida Sengkuai. Kenu ko. Amat munyi kita nya unggal. Ti berani nya udah dalah kai rumah kitai. Nya takut nya. Tak semina ke ulih. Ngenatai kediri kitu ngambi jabing aja. Ila meh. Kumbai jugau kitai tu. Kitai tu nemu mengiga sida yakin. Pia deh ko sida sengkalan kenu ko. Nyadi kenu ko cherita sida tunga ke menua sida sengkalan tu deh tuai rumah sengkalan enggau tuai rumah jang nya. Enti sida ngayau endang sigi nadai bukai dikayau sida iya. Endang orang ke ari rumah Sempurai tu, rumah Gara enggau rumah Manja. Nya orang ke selalu dikayau sida tunga ke Sekerang ke suba. Kenu ko nya. Nyadi Jabing tu orang ke dipadah sida min dikangau sida minta tulung suba deh. Tang enda kati ku enggau utai ke dikena Jabing nya enda ulih kena ngering kediri nya ulih tangkap orang iya. Ingat kita bekeni orang nangkap iya? Nah. Tiba orang enggau jala iya suba. Enti pantap bekenya aja enda ulih. Jabing tu suba bisi kebal. Kenu ko tang laban jala tengang nya nadai nadai beguna ga iya tangkap orang. Tang mudah iya ke tangkap orang suba nadai utai agi iya ambih rajut-rajut iya. Ambih dibuka. Orang magang. Nyadi leka kitai bala sida segalan tauka nyau pedih ati meh sida muchau meh ngandal ke jabing nya ka dibunuh ka disayat nganti bisi pengerami tauka maya gawai ngintu padi. Tang meh sebedau nya jabing nya udah ngelepas kediri. Kenu ko nya. Nyadi utai ke udah disemaya sida enggau rumah jang. Laban sida udah madah madah ke orang rumah nya bisi utai ka disayat ka dibunuh munsuh tangkap sida ai suba. Pia deh ko uhh tang datai ba maya sida ke ngintu pengawa sida iya orang ke rumah aja datai magang. Laban ka meda bekeni ku sida nyayat munsuh nya. Bekeni ku pendiau munsuh ke tangkap sida iya. Ha baka nya ko laban nya ku ruang suba deh. Nyadi tak datai meda sida tak sunyi. Nadai besebut ku utai nya agi. Kenu ko cherita dia tuai rumah Ajang lalu nanya, Bah, ni utai ko kita suba deh unggal? Ka meda eh. Pama meh meda enda kala meda nyayat mensia idup-idup baka nya. Enti ke selalu dipantap tauka tumbuk enggau sangguh selalu tai mungkang ke sayat idup baka nya enda kala meda. Kemaya kita ke ngintu nyayat nya deh bantai ke? Pia ko tuai rumah Jang. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Sengkalan enda nyaut nya tang bala sida payah sida Jumin bisi nyaut tuai rumah Jang. Ii unggal dini ka bisi dipeda. Udah lepas andal mati peda tak terumpang pelabuh laban iya. Ila sida ensepi sekali tu lepas nyadi maya ke bukai ila tak anang ngelepas ke iya tak tanchang enggau kayu. Awak ke ensepi iya dia merinsa. Ba pelabuh dia. Iya ke dudi hari pengila lusa. Nyadi tu salah runding ngumbai nya kena terumpang ke utai ke digaga bala kami dia. Rumpang ke laban ne. Tang pendiau nya tak nadai sigi nyuka mati. Tentu nya bala iya bisi datai tang bala iya nya temu kitai takut. Pia deh ko. Bala sida payah sida Jumin madah ke orang rumah aja. Nadai ngawa enti bekenyau enggau. Ila meh bisi maya kitai bulih baru enda ibuh iya ke ukai jabing orang bukai pamai ulih kitai anang ngalau-ngalau ila bisi menua tiga hari nyimpan ne dia udah puas diperinsa nya baru kitai. Alu nyayat iya. Nyadi ti galau kaul lama enda sekali-sekali tulih ke runding tebuka kediri ngerari kediri. Pia ku sida iya. Nyadi Jabing anang mengarap ke nangkap nya baru kitai ke meda kada enda parai nya ngerari kediri sebuti ke ulih dibai kaban rari. Kitai meda nyunda dapat suba. Pia deh ko sida iya. Kenu ko cherita. Nyadi. Maya Jabing ke pulai nya tadi, kenu ko Jabing enda ngetu ba sida Sempurai tang bejalai nuju ke iya. Kenu ko cherita, enda ngetu ba rumah Gara, enda ngetu ba rumah Manja. Nyadi iya terus mulai kediri berumban ngagai menua iya empu. Laban iya tu tadi enggai ke bini iya enggau indai kelalu tusah ati. Ku iya nya bisi orang agi din meda iya nya ke nadai datai lama. Nya pen seduai nya udah tusah ati lalu pajak ke mulai kediri nuju rumah sida empu kin kenu ko nya. Nyadi leka kitai ga. Ngenang Jabing tu ke pulai tadi tai iya empai datai ba rumah sida din. Kitai diatu nyau ngenang bala anak dagang. Ingat kita agi ingat ke dagang tu neh. Nyadi dagang tu suba beliau iya nya meh ke munuh Belawing laban ke Belawing bisi berebut ke tanah. Enggau au enggau enggau sida jemat berebut ke tanah. Nyadi jemat tu ngasuh munuh Belawing ngasuh dagang suba. Kenu ko cherita nyadi enda ulih diperubat enda ulih dibunuh keterubah suba laban diperubat unjal. Dasut jemat ga. Asuh iya munuh unjal. Nyadi nyo kepuas iya enda ga ulih, diterebai ke utai enda ulih, nyadi dipandam enggau penungkam, unjal suah mati, tudah unjal. Nyadi beduduk ari nya, bisi belaya ga jemat enggau dagang maya nya. Nyadi dibunuh iya ga jemat. Mati jemat. Nya kebuah kenu ko cherita lari bini jemat enggau anak suba deh lari begulai enggau sida belayung nyadi mati ga indai jelui suba. Nya sutal tu ke jadi enggau Jabing diatu begulai enggau Jabing enggau indai iya din tang maya tu Jabing udah dikumbai sida mati. Nya nyadi taja peka nya sutal endang sigi begulai enggau bacha derumah sida Geramong din. Nyadi anak dagang tu suba dua iko lelaki kenu ko Jubin enggau Jimau. Nyadi dua iko nya endang dajar indai iya Tani. Ingat amat enda dasuh iya begulai sekali enggau orang ke rumah Bunya, enda dasuh begulai enggau orang rumah Geramong lebih agi Jabing nadai guna iya nya. Sigi iya munuh apai kita suba. Pia deh ko Tani ngajar anak laki iya dua iko nya. Nyadi anak laki iya dua iko nya Jubin enggau Jimau kering kedua rangkal iya manah rangkal dua iko nya. Kenu ko cherita nya, nyadi leka kitai ga ngenang Jubin enggau Jimau ke anak dagang ke kumbai kering. Kitai nyu ngenang Jabing ke mulai kediri. Nyu enda berasai meh Jabing nya ke bejalai kira. Nyau ka malam hari, Jabing perlu datai ba rumah sida iya empu. Kenu ko. Ooh nama deh datai Jabing ba rumah sida iya dia peda sunyi rumah sida nya. Nya laban kira bebasa ke Jabing meh nya kebuah rumah nya sunyi. Jabing tu manah ga ulah suba. Kengka penemu ke bisi tudah Jabing enda dikena iya ngena chara ke jai kena nulung orang deh meda. Ukai nya dikelala iya orang rumah Sempurai ari Skrang ke minta tulung iya laban ngasaika diri bisi utai ke menua mit. Mansang meh nulung kin nadai penemu ngayau Jabing tu. Aba ke nya ko sida serumah kebuah balat enda bebasa ke Jabing meda Jabing ke nadai datai. Kumbai parai. Kenu ko. Tang maya hari ke malam dia Jabing tu tadi lalu niki laun endar iya datai di rumah. Nyadi maya Jabing ke niki sigi laun hari tu bisi orang agi duduk sebelah ruai laban hari malam ukai nya orang lalu pulai ke bilik bekena ke lampu meh. Kenu ko tak tama Jabing nya keruai. Peda kenu ko cherita sida ke duduk deruai bala nembiak ke dulu ge meda lalu beterbas rari antu antu pia deh ko sida iya. Nya madah ke antu tadi nyadi malik orang ke tuai baru ka angkat ngerari kediri kenu ko cherita Jabing. Lalu ngangau sida iya, Nama utai ka kelari kita Dayak? Pia deh ko Jabing, nyadi orang ketuai meda orang nya kumbai antu lalu nanya sida ai dia. Sida lalu ngetu, Neh nama sapa ditu? Ukai Jabing ditu? Pia deh ko sida iya nanya laban taja pegamal nya sigi temu. Baka gamal Jabing meh nya. Tang enggai mena nanya baka nya laban Jabing sigi temu sida udah mati. Ndai aku meh tu Jabing nama deh nama meh bala kita ke nyau meh rari nyu ke sebar aja bala nembiak tang ngumbai aku antu. Pia deh ko sida iya. Nyadi kati ko sida enda ngumbai da antu Igat. Dek ga. Dekumbai mati. Nya meh sida nya lari. Oh enti pia padah keh bini enggau indai iya bisi da bilik tadi deh. Sigi baka seduai sekumang dek kumbai mati. Endang nadai kala pansut. Pia deh ko sida ke deruai dia tadi. Kenu ko tak nadai kala enggau orang belemai deruai. Nyadi tak deka ngau ko orang. Kenu ko bisi 4-5 kali orang ngangau nadai seduai nya. Angka enda entu ninga laban kelalu balat enda merampau. Enda enda dep peduli ke seduai iya. Sekali meh orang ke ngangau nyebut, Jabing datai Jabing. Ninga deh Suta eh. Ninga deh Tani. Anak deh Jabing datai, Suta eh laki deh datai. Pia deh ku sida iya. Ninga orang nyebut Jabing datai kenu ko cherita. Angka ninga awah awah iya mimit. Dia meh seduai entua iya enti deh. Tani. Au sutal enggau ukai tani sutal enggau bacha. Kenu ko cherita deh indai jabing bacha nyadi tani nya tadi nya ke bini dagang saru enggau nya deh. Nyadi tak kangau ku orang meh bacha enggau sutal dia meh seduai lalu. Beruman pansut. Kenu ko cherita. Pansut meh keruai bah ni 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 angat jabing. Ni ni jabing. Pia deh ko bacha enggau sutal. Kenu ko cherita. Nyadi tu aku indai tu aku sutal. Pia deh ko jabing. Meda baka nya dia meh sida tiga lalu sama beberap. Nyau enggau sabak-sabak. Eii sangka aku mati meda ngelama tu angat. Pia deh ko. Bacha deh indai Jabing. Meda orang madah ke dek mati nadai nyadang dek tau idup. Pia deh ko sida iya. Eeh panjai cherita indai empai ulih cherita ke lemai tu pegila becherita pia deh ko. Jabing bejako ngagai indai enggau bini iya. Nyadi sida serumah dia nyu begau magang, nyu bela pansut magang-magang deh. Laban malam sigi empai entu empai tengah malam agi tumu maya nya. Pansut magang murah gaga. Kenu ko cherita dia meh indai tudah Jabing nya tak kengka utai ke bisi di bilik lalu dibantai asuh makai tudah Jabing. Nyadi amat. Merinsa diri seduai tu laban lauk nadai ga baka jelu semua ikan utai ke bisi utai ke ulih mansai utai ke ulih giga seduai iya meh. Kenu ko nya asuh empa jabing nyadi sida serumah nya enda jugau meda tak nadai lauk dibantai ke indai jabing enggau sutal nya tadi. Kenu sida lalu ngambi laban sida ti ingat budi Jabing tu suba chukup manah. Nyadi kenu ko cherita dami ke sida iya nama deh makai meh Jabing dia. Iya mudah kenyang nyu berandau sida iya enda enda datai ba randau iya ke amat amat ditusi Jabing. Nyadi tak dikelansa kelansa Jabing laban iya madah ke empu lelak. Ka ninduk kediri. Pia deh ko Jabing bejako enggau bala sida dia. Nai igat enti di lelak tinduk meh. Nalah tunda kami ke ditu. Nyadi kami tu gali ditu ga enggau dek deruai ditu. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita ka pulai ke bilik tudah Jabing nya tadi ka. Pulai ngagai peninduk seduai iya seputar. Tang bala sida nya laban ke lama amat ga enda betemu enggau Jabing. Jabing ga kumbai mati. Nyau enda betah, nyau dibai sida tinduk deruai dia. Nadai meh tudah seputar chelap di bilik. Nganti penganti, nganti Jabing nya ke pulai ke bilik enda ga. Kati ku ka pulai detan ku orang nya. Kita ka detan ke baka nya. Baru datai pelaba ku enggai kita bisi kita nyebut bawang undang. Entu kita bisi nyebut nya. Neh. Nyadi kenu ko cherita tinduk meh sida iya deruai laban nganti hari siti ka ninga utai ke ditusi Jabing nya. Nyadi leka kitai dulu ngenang Jabing ke pulai kiya. Nyadi orang ke rumah Akang, enti kita ingat anak dagang Jubin enggau Jimbau suba deh laban endang dajar indai tani enda manah, enda dasuh meda, enda suh begulai enggau orang rumah Gramong. Nyadi lebih agi Jabing tang nasib Jabing nya udah mati. Pia deh ko Tani bejako enggau anak dua iko nya. Nyeh lapa deh. Orang jai sigi enda gayu pia deh ko Jubin enggau Jimbau nasib nya udah mati. Au sema enda mati tembu meh laban ke menua Imbau pia deh ko Jubin enti nya iya iya ke munuh apai munyi ku kita. Endang sigi ukai utai patut enggau begulai nya. Sayau iya nya udah mati laban munsuh bukai. Enti enda basah jari aku tu pia deka Jimbau enggau Jubin nyakap tudah Jabing laban endang sigi nya ke disangka. Sida iya udah bisi hal dulu kitai nemu enti dek makai kachang ko kami makai chili makai chabi. Dik meh pedas ne pia iya. Au nya kebuah sida tu ngasai kediri senang sigi Jabing meh disangka sida munuh tang sigi amat Jabing suba iya ke belelang suba deh. Mati sebedau Jabing pulai dagang nya suba. Enda lah dep perubat degaga Jabing beliau Jabing meh iya ke ngaga munuh dagang nya suba. Nya leka kitai ga ngenang. Sida tu ke enda entu ka meda sida Jabing. Jai amat ke tu. Tu sama kitai Iban tu. Iya ke enggai meda Jabing tadi. Laban enti nitih ke endang sigi ari jemat nya meh kepun iya ketegal ke berebut ke tanah enggau belawing. Reti jemat enggau belawing pama berebut ke tanah ukai orang bukai nadai orang bukai enggau dep berebut ke tanah. Endang sigi bisi. Petalian ke semak ko Melayu sida tu keti ku kitai Iban uhh baka diri diri menyadi kadang ka belaya kitai nya laban bekerakal tanah diri tu ari apai indai aki ini dibagi nyadi menyadi ke jai nya ke ka ngelaya baka nya ko tu ukai orang bukai dipelaba ke jemat enggau belawing tang meh anak jemat enggau jelui. Iya ke nama Sutal suba nyau jadi enggau Jabing ga neh. Bekeni ku nya agi. Nyadi leka kitai ga ngenang sida tu. Kitai nyau ngenang munsuh iya ke udah nangkap Jabing suba. Tuai rumah Sengkalan. Kenu ko nyadi sida serumah nya. Umbah iya ga pengawa sida ke udah ngintu padi nyau udah nadai agi nyau nadai entu pengawa dia meh sida serumah iya lalu baum debai tuai rumah Sengkalan. Nyadi sida tu baum ka baum ngayau ngagai endur kala dalah kitai ngelama tu. Bejera sida iya. Pia deh ko sida Sengkalan tu kenu ko nyadi anang mimit kitai orang rumah jang baik magang sigi selalu enggau kitai begulai ngayau mulau ngelama tu. Pia deh ko nyadi tuai rumah Sengkalan tuai rumah jang endang sigi ketuai kayau sida iya nya maya sida iya ke ngayau. Nyadi tuai rumah jang tu bisi manuk sabung kenu batok. Aban enggau Bukit. Manuk sabung tuai rumah Jang. Nyadi sengkalan tu nadai sida nyebut bisi manuk sabung. Laban iya ngandal ke iya empu kering. Ya. Nyadi selalu endar menua tunga ke sida sempurai ke sekerang ke iya dalah ke munsuh tu. Kenu ko selalu dalah ke sida iya enda entu muat endar. Nya kebuah sida nyu ngiga orang suba. Ya. Nyadi. Udah sida sengkalan tu ke baum enggau sida serumah lalu bepadah ngagai rumah Ajang, sida setuju magang ka napat ke rumah kini ke tunga orang ke nama Jabing ngerari kediri. Sema iya enda temu, rumah bukai tau medalah enda anang ngira Jabing aja. Jabing ni buah enda dibunuh mati meh. Pia ku sida iya laban enda meda pengurus Jabing nya suba amat nganti ke mati aja. Nya utai ke disebut sida sengkalan tu. Nyadi udah chukup aum. Chukup timpuh sida penurun ngiga orang ke ngerarika jabing suba. Kenu ko nya nurun sida iya tadi au leka kitai nya diatu kitai nyau ngenang Jabing ke pulai ke menua. Ambih mutai ke ditusi Jabing ari pun sampai iya ke ngerari kediri sampai apai tuai orang ke naban ke iya ngerari ninggal ke naka nya aja tang enda madah ke nama diri suba. Nasib enti tu enti baka nya bisi orang ngemai diri ari enti baka temu nyamai ta iya enti udah tuai tebai sebilik ditu pia deka. Sereta enggau bacha kasih ke iya. Tuai enda alai nya suba. Ooh tuai nyau beragum. Pia deh ko Jabing ne lapa enda debai deh begulai sekali kasih iya. Nya enda nemu dini meh nya diau sebelah tanah. Pia deh ko Sereta enggau bacha madah ke Jabing. Nei lapa deh enti iya depeda aku. Sigi debai aku tang meh aku ka nanya ke nama iya enda sempat nyu nadai depeda agi. Pia deh ko Jabing deh kangau ke nadai enda mu kini ke pendiau iya. Au enti bisi nasib betemu ga enggau iya ila. Pia deh ko Jabing bejako enggau indai iya enggau bini iya Sutal ga. Kenu ko nya. Nyadi Jabing tu tadi ngenang orang ke ngemai rari pemanah. Indai iya bacha enggau bini iya Sutal ka bai sebilik dia. Nyadi malam nya udah sida badu bekenang ke utai nya Jabing lalu tinduk. Tinduk Jabing malam nya kenu ku cherita nadai meh tinduk deruai agi laban ke nyau udah begawa chukup sida iya. Nyau tinduk enggau Sutal dibilik meh. Dia Jabing lalu bemimpi kenu ko mimpi Jabing tadi tak betemu enggau apai tuai orang ke beragum da peda iya suba. Aah Jabing. Lama aku enda berandau enggau dek. Nyadi beketo ko to Jabing. Nyadi pegila Jabing tumu dek nurun ngagai pendai pemandi kita. Nyadi ba pemandi kita nya bisi sirat engkah aku dia Jabing. Nyadi maya dek ke nurun kai mesti ka tumu enggai ke orang dulu. Ambi dek sirat nya Jabing. Sirat nya enti maya dek ngayau mulau nya meh dikena dek. Nyadi maya dek ke ngena sirat nya dek enda ulih pantap orang Jabing. Pia mega tulang dek ka kering ka tegal pia dek ko orang nya. Bejako enggau Jabing. Kenu ko cherita. Eih. Pia ku Jabing. Amat nya ake. Pia ku Jabing meda orang nya tak tuai beragum. Ndai ke ati ku bula. Pia deh ko orang nya. Nyadi Jabing ingat ke nya tak betemu enggau iya nyengenda ke naban ke suba. Orang tuai nya. Tang sekali tu tau datai. Dalam mimpi iya. Nyadi kenu ko cherita udah iya ngasuh Jabing ngambi sirat ba pendai sida din, dia meh Jabing lalu malik ngagai mua orang nya. Tak sekali ayas mua orang nya dipeda Jabing ukai baka orang tuai ke dipeda iya suba. Mula iya tadi endang baka nya. Tang udah tu orang nya dipeda tak berupai sigat sereta kering. Nyadi Jabing ka nanya ga, ka nanya sapa orang nya. Nyadi enda ga nya ulih laban Jabing nyau tedani. Kenu ko nyadi dani Jabing tadi amat tak enda Jabing nganti pagi hari siti enggai ke orang dulu kai munyi ko iya. Mimpi nyelai ne ngabas enti utai tu amat pia deh ko Jabing tadi. Nyadi tak nurun meh Jabing kai maya ke dani tadi. Iya lalu bejako enggau bini iya neh. Kini deh Jabing, nama tak angkat malam tu neh. Nama utai perumban ke deh. Pia ku bini iya bejako enggau Jabing. Eh, ka nurun ke pendai enda lama. Angka tak bisi ikan, bisi pama undang ba pendai dia. Tak bisi dinga aku munyi pama tak demuh-demuh. Pia deh ko Jabing. Ih, kapa deh nya baka kena kala makai pama. Pia deh ko Sutal. Nya meh ka mansang kin ngabas nya. Tak bisi deh dinga aku tadi. Kala makai pama. Tak pama nya besai angka pama empasan. Pia deh ko Jabing tenyarih munyi tadi. Enda Jabing madah utai ke amat. Nyadi tak nurun. Jabing kai tetangkin iya duko kita duko sengapa tangkin Jabing tu laban Jabing tu ke ngerari kediri ari nyin suba ukai nya bisi ngemai utai duko Jabing ambih sangkuh Jabing ambih derampas orang suba kenu ko nya nyadi maya Jabing ke nurun kai tetangkin iya duko penebah ngapa dia temansang Jabing ke pendai kin sekali gining-gining ka. Meda sirat kenu ko orang ke betemu iya dalam mimpi. Peda kiya nadai malik kiya nadai. Sekali meh tak merening iya ngagai endul manah endar ga batu nya baka ke bisi tinggi ari endul bukai sigi selalu endul ngerempai ke gari enti sida mandi kai kiya. Kenu ko ngerempai ke sirat deh malik iya ngagai batu nya sekali meh iya meda sawa besai. Sawa tak engki luang ah ba batu nya dia. Apu. Sawa. Pia deh ku Jabing. Tang Jabing kenu ko cherita anak takut laban ke bisi ngemai duko. Peda Jabing mansang kia. Pala sawa nya kenu ko cherita lalu engka baka ke ka mantuk iya. Nadai Jabing nangi ke nya. Temansang Jabing lalu ke dua kia sawa nya tadi. Peda tak. Tengelam pala nya, nya utai ke nyelai depeda Jabing nyau ukai sawa, nyau nyadi sirat. Apu, antu metu enti beketu. Sapa mah petuai nya. Pia deh ku Jabing. Tu sirat ke dasuh iya ambi aku. Pia ku Jabing, nama deh alu debai Jabing degulung iya manah bai pulai ila musuh sepe tu utai tu udah bisi datai ba aku. Bayak ke amat, bayak ke enda utai tu danjung metu ila. Pia deko Jabing bejaku kediri udah ke bulih sirat nya. Laban dia kebal pengering semua utai kena ngayau endang ba sirat nya magang. Asal sirat nya dipasuk iya, iya enda chukup gamal tubuh iya. Nyadi peninga au cherita Jabing ba tusun ke-6. Leka keditu nyadi tusun ketujuh kitai ninga bekeni meh bala sida sida sengkalan sida tuai rumah jang iya ke ka ngiga jabing. Nyadi jabing tu jauh sigi rumah sida sempurai kia meh dulu ila dengkah ku orang nya. Nyadi bekeni ko Jubin. Enggau Jimau ga enti iya nemu Jabing nya agi idup. Aa dia kitai ninga ila. Nyadi Jubing Jimau enda nemu Jabing nya udah datai. Semua utai nya angka temu kitai ba tusun ketujuh ila. Nyadi peninga au cherita Jabing leka keditu. Nyadi taja pia arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku. Terima kasih.